Хәйерле көн, йыр һөйүсе дустарыбыз! Сәләм, сәләм! Без виртуаль алып баруслар. Мин Таньян. Һәм мин Розалия. Һеҙҙе сулпылар тапшырыуында сәләмләйбеҙ! Беҙ бөгөн сулпылар 2024 йырмоң бәйгеһенең беренсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Быйыл бәйгебеҙҙә ҡатнашырға 7-17 йәш йырсы теләк белдерҙе. Шуларҙың 44-е генә беренсе турға үтте. Республиканың төрлө төбәктәренән килгән йондосоктар жюри алдында тере тауыш менән сығыш яһай, һәм иң көслеләре икенсе турға үтә. Әйерсылар арасында иң-иңдәрҙе һайлап алыу бик еңелдән түгел. Беҙҙең хөрмәтле жюри булышты бик яуаплы башҡарҙы. Иң ғәҙел, иң ижади, иң профессиональ жюри. Әйҙә танышайыҡ. Әйҙә. Захир Иҫәнсурин. Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы. Башҡортостандың атҡанынған артисы. Гөлнара Ҡаҙаҡбаева. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры актрисаһы. Башҡортостандың атҡанынған артисткаһы. Рим Рәхимов. Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисы. Халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты. Жюрилар менән таныштырдық, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5-шәр сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигер. Жюри ағзалары берҙән алып 5-кә тиклем алдарында торған ҡумталарға сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 12-нән күберәк мәрәй йыйырға кәрәк. Бына шулай. Бүгін беренсе болып, Йәнсура егіті Салават Ақйолы сығыш яһай. Салаватқа 12 йәш. Музыка мәктәбенең тынлы ҡоралдар классында шөғөлләнә. Йырларға, бейергә ярата. Компьютерҙа төрлө программалар яҙыу менән шөғөлләнә. Киләсәктә IT-специалист, программист булам ти. Салават, матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Әсәймә хат килдем. Һеҙҙең улығыҙ беренсе турға үткән. Мин бик ныҡ шатландым. Хатта ҡыуанысымдан ҡысҡырып ебәрҙем. Атай-әсәйем, йыр уҡытыусыһы Фанур Ғасиевич менән йырҙы ҡабатланыҡ, өйрәндек. Был образды әсәй менән һыйланыҡ. Әсәйем тулыһынса тегеп бирҙе. Жюриларҙы БСТ телеканалынан күргәнем бар, әммә таныш түгелмен. Жюрилар етди ҡарашлы деп ойлайым. Ҡатнашыусыларға уңыштар теләйем, улар матур итеп сығыш эшләһендәр деп.
Ай-хай, Салават. Сәлем, сәлем. Амыға. Афарин. Шындай рухлы малай. Матур еланан афарин. Мәләкін әдірек ғудыңқы ноталарды яңылыш ерлайын. Оларды тотмасқа керек. Ен әдірек тоттан, шуға ол әдірек кіна интонацияғы кетә. Оларды ерларға керек, шул ноталарды. Балай, меня оқшанам, афарин. Рахмат. Салават, афарин. Мигәлі бек оқшаны, бек рухлы келіп сықты. Исіміңді Салават бетінді. Ерді біздің батырыбы Салават Юлаев тұрағында. Мен өзім бұл ерді көп елдар, сахналарда ерлап берген. Кеше боларақ менің тәндер зымбырлап кетті ұсынмаған әнді. Хам афарин деп айтам, келесекте әлі еңе оңыштар тілейм. Рахмат. Сыныпта исемең дә Салават, ерің дә үзеңә бик килешле, һәм мин образыңа килгәндә һиңә шул тиклем килешә, һәм мин һиңә ышандым тулыһынса, сөнки һинең күҙҙәреңдә ысынлап та рух бар. Нимә йырлағаныңды аңлап йырлайһың. Күптәр улайтып йырлай алмай һәм йырлай белмәй. Һиңә афарин тип әйтәбеҙ, һәм өсөнсө, дүртенсе куплетка һинең саҡ ҡына көсөң етмәне, шулай бит? Һин арый башланың. Шул арымат өсөн үҙеңдең көстәреңде үҙеңсә распределять итергә кәрәк, дөрөҫ итеп, яраймы? Һәм унда һинең шундай урының да бар, унда бейеп алырға тип уйланым бейергә кәрәкмәйҙер, сөнки һин ысынлап та ҡаты итеп ике аяғыңда тораһың, берәй нимә уйларға кәрәк, яраймы? Афарин, Салават. Аңладым. Афарин. Әйе, йырҙың развитие булырға тейеш. Дөрөҫ. Афарин, мин дә һалайым. Сираттағы қатнашылсыбыз Стәрілтамақ қызы Амелия Асаинова. Амелияға хигедеш, ол ерларға, бейерге, хүрәт түшіргә ярата. Зурайғас сәхне йондызы болғым келәті. Амелия, уңыштар хиңе. Білекедән ерларға, бейерге яратам. Түрлі конкурстарда қатнаштам. Сұлпыларда ала қатнашып қарарға болдым. Бірінсі тұрға өткенімді әсәйім әйтті. Мен бек шартландым. Сулпыларда катнашылсы, кызлар малайзарға уңыштар тілейм.
Амелия. Ин шундай матурхың, образың матур. Меня гиннык оқшаның. Ерді ташлама, ярай? Ерла, шүгілен, барығыла яқшы болыр. Афарин. Амелия, афарин, молодец. Бір гіне жететтіуім бар. Мына куплетті ерлағанда «Әлі-лі ауғынайым» деген ноталарын әдгіне астарық керлайын. Мен музыканы да тыңлап ұлтырдым. Аранжировкаға бәлкі дүрісірек ішіленмегендір. Бұлай матур, сығыш болды. Афарин деп айтам, еге алмыштар, яма? Амелия, хин шултиклим матурган. Асынап та хиня ярында шултиклим келеше, күлдегінде келеше, матур итеп хақал халып келгенген. Асынап та худдарың аңлашылғын артабан дикцияң үстінде ішле яраймы? Уқытылсың мән хелеште, хәм уңыштар хиня. Рахмет. Бик оқшаны миңе ярын. Зу рахмет. Рахмет, өзіңе рахмет. 2000 кашманым, сүнкен мен көп әзірленім. Өзімді мотор деп көреттім. Мені бек ұқшаны. Тарап юқтип яуы бересіз, тарарға елінгәз. Тарап юқтип яуы бересіз, тарарға елінгәз. Келәхе қатнашылсыбыз Сибай қыды Зөлхизе Бәзәмшина. Зөлхизеге 9 яш. Ул кул эштәре менән булыша. Күрәт төшерүгә, йырларга ярата. Хыялы врач булырга. Зөлхизе, каушамай гына, матур гына әйтеп сыгыш яһавыңды теләйем. Беренсе торган үткәнемде мин белдем, сөнке әсәем һәм укытыусым әйтте. Мин иң бәләкәй бала гаиләлә. Гаиләлә бездә үз бала. Ике агайым Стәрлетамакта укый. Алла бирһә, агайымдарга сюрприз итеп, Стәрлетамакка барырбыз. Мин тенниска һәм биюгә кружогына йөрәнем. Дустарыма һәм гаиләмә сәлам итә килә. Бер көліп тұра, біздің ғайлы көек
Зүлхизе, хин шулкатлы матурхың өзің, күлмәгің матур, бейің матур, вис матур ішләйің. Мәләкін интонация тада болмаға, ердің мәгенеге болмай. Шуға интонация бойынса ішле, ярай ма? Бәлкі сальфеджу дәрестерді алырға, шуға хіне оңыштар тілейін. Рахмет. Ярай, рахмет. Зүлхизе, ысынлап та... Әгер де артабанда ярлайым тихәң сәхнәлі, хіңе көбірек шығылләнергә кәрәк, яраймы? Ярың матур, үдің матур, сәхнәгә бик килешәһең, сәхнә хіне ярата. Хіңе артабан уңыштар теләйім. Молодец. Рәхмәт. Зүлхиз, афарин, бик матур яр хайлағанығыз, бейл өтінді ғайлә елі, әм актуаль тема хайлағанығыз. Әмі мен коллегаларман келешәм, бұл ярды қасан өрендің хін? Яңырақ? Ноябрьдан. Ноябрьдан? Ноябрьдан алып уақыт көп болды, шоға көрі. Оқытусың маң бірлікті, фортепиан артына ұлтырып, әрбір нотыны ерлап, шоға өрәнерге кәрек бол ерді, сөнке бұл ердің күйі бек өдінсәліклі. Мен таңлап ұлтырдан бірінсі көплет, екінсі көплет. Ен түрлі сәрі керлайың, әм тоналистан қай Ярды еріне еткіріп, өрәніп қой, ярай ма? Ярай. Рахмәт, хіңе. Рахмәт. Ярата мин әсәйімді, ярата матайымды. Хандуға сай қанатланып, ердайым ердарымды. Хәм бүгінгі хұңғы қатнашылсы бір Нәғим Шарипов. Бүрен райны егетіне туғы беш. Ұлсаңғыла ерірге, футбол ойнарға, легімінен түрлі әйбірлер ішерге яратамте. Менің девизім бір қасанда бір үшмәткәте. Нәғим, сәхнәге рәхимет. Оңыштар хіне. Бірінсі тұрға өткенде мені әсей әйтті. Білің мәктепті туңары, музыка туңарағы бар. Бізді онда Лесен Факеловна өрәті. Ол мені сұлпыларға әдірдәнді. Мен ендіздар ерін алып келгәз, ошылай ялтыраған жилет алып келдім. Білімсі ялтырап тұрын кейіндер әдір тұрынтта. Мен сәхнаға сағар алдынан ошылай үшлейім. Хәм алға. Әсей әйті яқлайынды көзіңді ям-ям-айым Тәзір әтіпін ауыпырып мен яндалар ханайым Ақ бұлатым бұға әгер ұсыр ейнім еханда Тілік-тілік бүрір ейнім яндалар атыланда Бірау, икау, бишау, унау, ям-ям-ям, дайым-ям-ям Үлкәр етіген арқысын есімдәрім бар Ақпылатым бұға әгер ұсыр ейнім еғанда Тілік-тілік ерір ейнім яндалар атылғанда Илі алтмыш туқан ет, ханайым да ханайым Бірі яна, бірі ғуна, осын асы алмайым Ақпылатым бұға әгер ұсыр ейнім Яндалар мене көз тұтласа қыра саяқатқа Қошылына сұқ келер, тек бір ғына сағатқа Ақ бұлатым бұға әгір ұсыр ейнім еғанда Тілік тіліп ерір ейнім яндалар атылғанда Ақ бұлатым бұға әгір ұсыр ейнім еғанда Тілік тіліп ерір ейнім яндалар атылғанда Нәғим, афарин, әдірек кіне ерді
аңламайынса Ерланың. Әмді Ерға қарашын болманы нештептір. Ерді аңлап Ерларға керек. Ярай ма? Ярай. Афарин. Бұны нәғымға түгіл ұқытусығын айтырға керектерінді. Бұл ер конкурс үсін бек яқшы ер. Сөнке бұл ерді ойнарға бұла. Бұнда хен өзіңдің актерлық ұсталғыңды көрсете аласың. Әсе әйте йоқлаты, мен әйтем йоқламайым. Шулай тұп ерларға керектір бұл ерді, шай тұп ойлайым мен. Сөнке бұл ер ұсынлап та ол бек шындай қызық ер. Хәм оның бұл ердің тарихы бар. Мына бұл ерің өзіңе ұсынлап та келеші. Хәм шуына ойнау етмәні мен асаққына. Сөнке ерің ұсынлап та бек матур, өзің сәлікілі. Афарин. Мен ең бірінші реттен оқытушысы Ләйсән Факил қызына рахмет әйтерім. Сөнке мына көп конкурстарда тыңлайбыз балалар. Үлкендер ерін ерлайдар, һәм олардың тауышына тура келмей, мәғанаһы ла теге. Әлі өсіп етмеген балаларға шындай зур йөкмәткәләр һалу дөрес түгел дип уйлайым. Мына Гүлдәр Ишқуатова бит инде без беләбез композитор, ул күп балалар өсен ярдар язган, һәм оның ярдары күп конкурстарға ла сығарға булашыга күрә. Ошо дөрес сайланган репертуар өсен уга зур рәхмәт әйтәйек. Һәм бөтен яктан килешле, мына костюмына караганда ла, йыры ла, тавышы ла бөтәһе лә теге тап килгән бер урынга һәм афарин. Киләсәктә лә һиңә уңыштар теләбеҙ, йәме Нәғим? Молодец. Мин миңә сығышым бик шынақ оҡшаны. Элек сулпылар телевизорға ҡараным, хәҙер уйҙан сығып йыр яһайым. Мин уға бик шатмын. Исемдәрем барлайым, аҡ булатым булһа әгәр сорый. Сулпылар 2024 конкурсының бүгінгі эфирында сығыш яхаусыларға афарин ғына деп әйтәбіз. Әхәдір һөҙөмтәләрҙе билдәләп үтәйек. Икенсе турға Ейән Сура егете Салауат Аҡйолов. Бөрйән районы егете Нәғим Шарипов үтте. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе! Амелия Зөлхизә, ҡатнашҡанығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Кәйфегеҙ төшмәһен! Киләһе йылдарҙа ныҡлы әҙерлек менән көтөп ҡалабыҙ һеҙҙе. Киләһе аҙнала ла беренсе турҙа ҡатнашыусы дуҫтарыбыҙ менән танышыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Икенсе турға кемдәр үтер икәнен тәүгеләрҙән булып белгән килһә, сулпыларҙы ҡалдырмай ҡарап бар. Һәр йәкшәмбе сулпыларҙа осрашыуҙы көндәлек тәртипкә теркәп ҡуй. Хушығыҙ! Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә!